Quella cola cheu per exempel drovi jeu ussa per engarnir, per far bialas sdremas cheu sin quella butteglia, quei dat lu suenter in bi muster. Ussa tagliein nus giu la part davos dalla butteglia. Quella part druvein nus buc. Ussa tagliein nus via nus tschun tagls naven da cau tocca si cau aschia. Semplamein tut da grad si. Tschun gadas a quei mintga gada tuttina lunsch in l'auter. Ussa che nus vein quests tschun tagls, sche nus volver vi da quels. Mirar lu co quei stat. Oz vein nus nos quatter propellers. Nus prendin ussa il stupun dalla butteglia ed en cau mettin nus en ina struba perche nus havein semper ligià quei ni fermà quella vi dalla vi da quei lenn, la roda. Perquei prendin nus quella quella struba e strubiain quella e trar il luvierchel. Ussa prendin nus ina gada quel en. Prendin ina da quellas numnadas schibas che uschè. Metti quella qua davon la struba. Strubia nus la struba da tschella vart. Cheu vai buc da strubiar in quei memma fetg, scho che vai bun tue. Nus mettin si la butteglia puspei si sigl uvierchel. So. Ed ussa vein nus nossa roda da vent che vus veis empruar da far quella che drova in tec de pli aria, non crei che vegni buc da far ella. Ja, schi bia, schi bia aria vegni buc da far. Aber quei ina che vus saveis baghegiar ensemen relativmein sempel per metter en curtina e mirar sche la funcziunescha. Bien divertiment.